di negeri rantau memang tak semudah yang kita bayangkan. Ada baik dan buruk, ada susah dan senang, ada suka dan duka, ada lapar dan kenyang. Semua ini harus alami di rantau orang, terpisah dengan keluarga bukan suatu yang menyenangkan, apapun tujuannya. Semua tak terlepas dari keinginan untuk membahagiakan mereka. Kala senja datang menghampiri bumi, kegelapan pun datang dengan sendiri. Kesejukan udara meniup rambut helai demi helai. Keramaian berubah menjadi sepi dan sunyi. Tidak terasa air mata pun ikut membasahi bumi. Kalau jiwa teringat tanah kelahiranku, kala hati rindu akan kampung halamanku. Begitu pahit hidup yang harus dilewati sendiri, bagaikan berjalan di bara api tanpa alas kaki. Panas udaranya mencekik sampai ke lubuk hati. Begitu nasib anak rantau yang kepedihan datang silih berganti. Bertahun-tahun sudah hidup di rantau orang, rela tinggalkan kampung halaman, rela jauh dari kasih sayang orang tua, jauh dari teman sahabat, hanya untuk mencukupi kehidupan keluargaku. Hari raya selalu ku nanti-nanti. Namun hati ini bersedih. Lebaran pada tahun ini aku tak bisa datang. Aku di sini masih sibuk dengan pekerjaanku. Kerinduan ini tersimpan dan tersimpan, tersimpan. Selalu berharap aku pulang, aku pulang, aku pulang. Pulang membawa keberhasilan, pulang melihat senyumanmu, wahai orang tuaku. Ibu, maafkanlah anakmu ini. Aku hanya ingin meminta kepadamu, doakan dan ridhoilah langkah anakmu ini.